Ed è arrivato giù un piccolo elettrodomestico Grande difesa di Peppe Bonina E ancora, e la costruiamo noi E stavolta è murato E la mette giù Ancora un'ottima battuta E ancora E del muro dello straniero E stavolta Raimondo Imbattuta Fabio Losco Ed è un gran muro di Peppe Bonina E Andrea Menna Murato La costruiamo noi E la chiude 6 a 24 Respinto l'attacco di Fabio Si ricostruisce E l'attacco di Raimondo pure E' un pallonetto vincente quello di Roma Gran botta di Daniele Botti Grande palleggio di Saverio Paglionico E Fabio Gran colpo 21-16 La costruiamo noi Gran buro dello straniero Gennaro Esposito E passa stavolta Roma Con il numero 30 E ancora La mette giù Raimondo Giordano Per il diciottesimo punto E ancora 21-12 E ci consegna la vittoria Direttamente E ci consegna la vittoria E ci consegna la vittoria